ndipo muli ndi ine Dave Kadama poyamba naye mitu yake. Vuto la njala lafika posauzana mboma la Machinga, komwe anthu ena akupitirira kudya zinthu zina zomwe zithawika miyoyo yawo pa chiopsezo. Chipani cha People's Development PDP chati chidzayima pachokha pa chisankho cha mtsogoleri wa dziko lino chaka chamawa. Ndipo mu nkhani zina kampani ya Nokma yati matraka oposa 17 onyamula mafuta afika kale mu mzinda wa Blantyre. Tili ndizi ndi zina zambiri, tiyeni tikhale limodzi. Mu nkhani yathu yoyamba, mtsogoleri wa chipani cha People's Development PDP akondwani Nankhumwa wati chipanichi chidzayima pachokha pa chisankho cha mtsogoleri wa dziko lino chaka chamawa. Nankhumwa anena izi mu mzinda wa Blantyre potsekera msonkhano waukulu wa chipanichi omwe wagwiritsa ntchito ndalama pafupifupi 200 million kwacha. Isaac Salima akufotokoza. Poyankhula kwa nthumwi zimene zidasonkhana pa holo ya komesa mu mzinda wa Blantyre kuti zisankhe komiti yaikulu yatsopano yoyendetsa chipanichi, Nankhumwa anati anthu asachikayikire chipanichi malinga ndi kuti chaonetsera kwa anthu kuti chili ndi kuthekera pamene chachititsa msonkhano waukulu umene wayenda bwino. Ndimene tilili ndimene tidzakhalirenso kutsogolo. Ndimayankhula chifukwa chani? Chifukwa anthu ena mwina poyankhula moderera amaona ngati kuti mwina chinthu chitinangoyamba kuti basi tifuna tikagwirizane mwina ndi anthu ena. Ife sili choncho ya ngati kungazakhale ena ofuna kubwera kuti agwirizane nafe, mwina adzabwerano mwina kutipempha ndiwo, koma pano pa ife decision yathu imwe tinapanga khale ma trustees ndio tidzapita ku chisankho patokha ngati chipani cha PDP. Alandira bwanji zimene Nankhumwa afotokozazi a Ernest Tindo ati mmodzi mwa akaswiriwa. Sinodabwisa kweni chifukwa chipani cha People Development Party ni chipani cha new one. Mwina usogoleri kufuna nkulena kuti auziwe kuti chipani chawo ndi chachikulu bwanji kapena chili ndi osatira okwana bwanji, ndino akakhala kuti apikisana nawo mu zisankho za upresident adzadziwa nkulena kuti kodi iwowo owasatira awo ndi otchuka bwanji. Izi zidzathandiza akamaza kambirana Nkhani yonena kuti pakhale alliance mwina tikamapita mu ndime yachiwiri. Pa msonkhano waukulu nthumwi zasankha anthu okwana 30 kuti alowe mkomiti yaikulu yoyendetsa chipanichi, pamene anthu okwana 23 ndi amene alowa maudindo opanda opikisana nawo. Nthumwi zinasankha anthu 7 kudzera powavotera. Ena mwa anthu amene asankhidwa opanda opikisana nawo ndi mtsogoleri wa chipanichi Nankhumwa, amene m'mawu awo apempha anthu amene angowasankha kumenewa kuti agwire bwino ntchito yawo pofuna kupereka chikhulupiriro kwa anthu amene awayika m'maudindowa. Bungwe la Japan International Cooperation Agency JICA lati pakufunika kusintha kaganizidwe pakati pa Malawi pa nkhani yogwiritsa ntchito zinyalala kuti zidziwapindulira. Ilo lati anthu akuyenera kudziwa luso lopangira zinthu zina kuchokera ku zinyalalazi m'malo momangotaya mwachisawawa. Patience Lunda wadza ndi nkhani yonse. Mmodzi mwa akuluakulu ku JICA Akazuhiro Tambara anati izi zingatheke ngati Amalawi angamaphunzitsidwe ali ang'ono. Atambara anena izi pamwambo opereka chimbozi ndi malo otayira mu zinyalala amakono omwe aperekedwa pamalo ochitira malonda amajiga ku Mthwalo boma la Mzimba. Atambara anati mitengo ya fetereza yakwera kwambiri ndipo alimi ambiri sangakwanitse kugula, nchifukwa chake akuyenera kugwiritsa ntchito njira zina monga mikozo komanso chimbozi. Project ya ELSA ni kulandira thandizo kuchokera ku sukulu ya ukachenjede ya Kyoto komanso JICA, ndipo ikufuna kutukula ulimi komanso kuti alimi azipeza chuma. Project ya ELSA ni kugwiridwa pamodzi ndi bungwe la TN komanso ofesi yoona zakafukufuku ya Lunyangwa. Isaac Chavula ndi mkulu wa bungwe la TN ndipo akulongosola. Ndi chinthu chimene ndichofunikira kwambiri makamaka tikamaona mmene fetereza kuperera mitengo, koma vuto lake lilipo ndakuti anthu amatenga nthawi yayitali kuti asinthe kaganizidwe. Ndiye tikuona kuti vuto limene lija ndiofunika kuti tigwirane manja kuti tonse tiyesetse kugwiritsa ntchito zinthu mwina zomwe zinangotayidwa ngati mikozo yathu kapena bibi lathu limene. Ndipo anyakwawa Manjolo Moyo
aderali omwenso akugwiritsa ntchito chimbudzi ndi mikozo pa ulimi wawo ati akupeza phindu lochuluka ndipo akufikira anthu zakufunika koyamba kugwiritsa ntchito njira ya makonoyi. Tikamalima kukolola kwathu ndikochepera komano mmene yabwererano project ya Lero yatithandiza kwambiri. Tikusiyanisa maona kuti kukolola kumene timakolola kulibe Lero ndi mmene tikukololera panopa tindi Lero panopa tikukolola zochuluka. Project ya Elsan inayamba mchaka cha 2021 ndipo itha chaka chino. Mukuonera nkhani mwatsatanetsatane pano pakanema wa Times. Zadziwika kuti mchitidwe ochitira ana nkhanza ukulirabe mdziko muno ngakhale pali ndondomeko komanso mapulogalamu ofuna kuthana ndi vutoli. Nduna yoona kuti pasamakhale kusiyana pakati pa amayi ndi abambo a Jean Sendeza yapereka dandauloli ku Lilongwe pamwambo olumbiritsa makomishonala a bungwe la National Children's Commission. Esna Tembo wadza ndi ripoti ili lomwe akuwerenga ndi Pemphero Malimba. Asendeza ali ndi udindo wa makomishonala kuonetsetsa kuti ana ali ndi chitetezo chokwanira mdziko muno. Kuti makomishonala amene athandizire kunena kuti zinthu ngati zimene tikudandaulazi pamodzi ndi ife ku ministry komanso ndi anzathu amabungwe osiyanasiyana tikagwirana manja ndi kuti nkhani imene yawana ikhala kuti yathetsedwa. Mmodzi wa makomishonala a Benedicto Kondowe ati iwo ndi okonzeka kuonetsetsa kuti ana ndi otetezeka mdziko muno. Ndi udindo wathu ngati National Children's Commission kuonesesa kuti zimene ma NGOs akupanga zigwirizana ndi lamulo komanso kuonesesa kuti tikutha kubwesa pamodzi kulumikizana kuti ntchito zimene mabungwe akupanga zikhale zikufikira ana oyenerera. Makomishonala omwe asankhidwawa ndi a Bishop Vincent Mwakhwawa, Archdiocese ya Lilongwe mu mpingo wa Katolika Luce Kachapira, Benedicto Kondowe, Laika Rashid Milanzi komanso a Julia Chimuna. Boma la dziko la India lalonjeza kuti lipitirira kusula nzika za dziko lino kudzera mndondomeko ya Indian Technical and Economic Cooperation ITEC. Amalawi oposa 1000 asulidwa mdziko la India pa ntchito zosiyanasiyana kudzera mndondomekoyi kuchokera mchaka cha 2012. Kazembe wa dziko la India kuno ku Malawi Asubia Gopara Krishnan wati boma la dzikolo lipitirira kuyika ndalama zokwanira kuti zithandizire kusula Amalawi ambiri. Iyo amayankhula pamwambo okondwerera kuti maiko awiriwa akwanitsa zaka 60 ali pa ubale. Mawu ake mlembi mundu unaona za maubale a dziko lino ndi maiko ena amwayi wawo polepole wayamikira boma la India kamba ka ntchito yomwe likugwira. Apolepole anayankhula ndi Pemphero Malimba. Ubale umene ulipo pakati pa Malawi ndi India ukusonyeza ubwino wake kunena kuti India kunena kuti anthu omwe aphunzitsa Africa apa koma tikasule kuti monga ngati munthu akakhala pa ntchito azidziwika. Mwamva ino maumbono osiyanasiyana panali lecturer ena ake aku MSG amene amafotokoza kuti ungopita ku India kokha zinakathandiza kuti akamvetse kuti kodi nchifukwa chani India ikuchita bwino. Amapereka ma statistics amene panena kuti atangobweretsa ujeni program yonena kuti ana aliwonse azipita ku school maulere zinadumpha pafupi mafika 90% ana ukapita ku school. Andiso anapanganso kuti kodi ku Malawi inachita chani ndi anafotokoza free primary education. Koma ngati mwawo amene kuti ngakhale zina zikufanana koma anadziona kuti kuno ku India tikuzophunzira koso zina motere. Mukuonera nkhani mwatsatanetsatane pano pakanema wa Times. Tipitirize ndi nkhanizi posachedwapa. Showmax. I was like, what's a Showmax? No wires, no extra gadgets, no watching at this time or that time. That's because Showmax isn't a TV channel. It's a streaming service. That means all you need is the internet and something smart, like my phone. Instant access to tons of hit series, movies, and more. Best of all, there's something for everyone. So, what are you waiting for? Sign up for Showmax now. 75 days since the last day of last season. We are ready to do it all again. Phil Foden is having the season of his life.
all your football needs with DSTV for Business. Visit dstv.com/business and find the package that suits your business. They'll love it here. Welcome to Premier Beta. You have tried the race, now play the best. Win big with Navigator. Watch your payout soar higher and higher, but cash out before your winnings fly away. Join the fun now at Premier Beta. Beta with the best. Nkhani zathu kampani ya National Oil Company NOCMA yati ntchito yonyamula mafuta a galimoto amene adafika mdziko muno kuchokera ku Beira mdziko la Mozambique kudzera ku Maraka boma la Nsanje ikuyenda bwino. Mkulu woyang'anira depot ya kampani mu mzinda wa Blantyre a Michael Malanga wati pofika lachisanu matraki okwana 17 anali atafika mu mzindawu pogwiritsa ntchito njanji imene ayikonzanso ya Sena Corridor. Isaac Salima wadzanso ndi ripoti ili. Lachitatu lapitali mtsogoleri wa dziko lino Lazarus Chakwera adaonerera mwambo olandira mafuta a galimoto amene adafika mdziko muno pogwiritsa ntchito njanji pakati pa Beira mdziko la Mozambique kukafika Maraka mboma la Nsanje imene ayikonza kumene. Komano pakhala pali manong'onong'o kuti sitima imene idanyamula mafuta a dieselowa sidanyamule mafutawa koma kuti mamolasses. Pachifukwa ichi kampani ya National Oil Company idatengera Nkhani kumaka mboma la Nsanje kuti akazionere pa chimene chidafikachi. Amalanga ananena kuti ntchito yosamusa mafuta awa kuwapititsa mu mzinda wa Blantyre ikuyenda bwino. Panopa taoloda kale matraki okwana 17 or thereabout. We'll continue with the process kuti mwina by tomorrow or mapeto amawa tikhale kuti tikuyalula. Ndizomvetsa chisoni kunena kuti ena maife ya Malawi tasankha kunena zabodza kusiyana ndi zenizeni. Ngati tonse tikuziwa bwino panabwera president lachitatu lija kuzasegulira kenako mwambo tatha ife tayamba kusisa mafuta andikuyambira nthawi imeneyi tidakalibe pano. So tisingakhale kuno 3 days kuti basi tikusisa zoti simafuta. Ndipo amene amayankhulira chipani cha MCP Jesse Kabwira apempha anthu andale kuti asayike ndale pa nkhani. Chimene chatibweretsa pano ndichoti tidzaonetse kuti zimene mukuuzidwa ndi DPP kuti Chakwera Kongresi yakubweretsa treni akunena kuti wani inangobweretsa mpweya osati mafuta oti akuthandizeni. Chachiwiri ngakhale abweretse yadzaza zinthu ngati za ujenuyu mati za nzimbe mamolasses. 3 ngakhale abweretse siziteka kupanga offload. Ndaife tabwera zakuuzani kuti number 1 taona tokha paja kuti chikutuluka m'matanka zawo ndi chani kodi ndi mafuta mwaona ni maso anu takuonetsani paja. Pakadali pano mafuta awa akuwapititsa mu mzinda wa Blantyre kuchokera kumaka pogwiritsa ntchito galimoto zonyamula mafuta zimene zikumayenda pansewu malinga ndi kuti ntchito yokonza njanji ya pakati pa Maraka ndi Bangula idakali nkati. Wachiwiri kwa mkulu wa sukulu ya ukachenjede ya Mubas Anansi Chitera wayamikira ubale omwe ulipo ndi nthambi zina zokhudzidwa pofuna kutukula phunziro la zamalamulo lomwe layamba kumene pa sukuluyi. Iyo anena izi pomwe amalandira thandizo la makompyuta 10 kuchokera ku kampani ya maloya ya Ritz Attorneys. Zambiri ndi Daniel Zimba. Nthambi ya maphunziro azamalamulo yomwe ayikhazikitsa kumene pa sukulu ya ukachenjede ya Mubas ati yakhala ikukumana ndi mavuto ochuluka kuphatikizapo vuto la kuchepa kwa zipangizo zowerengera. Pachifukwa ichi sukulu ya Mubas inakhazikitsa malo owerengera kudzera pa internet koma kuchepa kwa makompyuta ku malo owerengera lidakali vuto. Pakadali pano sukuluyi yimasula ophunzira 11,000 pa chaka koma ili ndi malo owerengera amodzi okha omwe amalowa ophunzira 600. Choncho Achitera anayamikira thandizo la makompyuta kuchokera ku kampani ya Ritz Attorneys ponena kuti lithandizira kukwaniritsa masomphenya a sukuluyi okhala ndi makompyuta okwanira ku malo owerengera. Ifeyo ndiona kuti atipanga encourage nditu yatipatsa mphamvu yatipatsa kulimbika mtima kuti kodi tili pa njira yoyenerera imene ifeyo tikuyenera kupanga ngati institution.
ndipo kumbali yake mmodzi mwa akuluakulu ku kampani ya Reeds Attorneys Ashon Longwe ati kampani yawo yapereka thandizoli ngati njira imodzi yothandizira pa chitukuko cha dziko lino. Izi zinzothandiza kuti tithandiza ukadaulo wawo kuti ufike pa ndondomeko imene kufunikira kuti dziko la Malawi litukukedi. Sukulu ya Mubas ndi imodzi mwa sukulu za ukachenjede zomwe zinali pansi pa University of Malawi, ndipo pakadali pano ndi imodzi mwa sukulu za ukachenjede za boma zomwe zikupereka maphunziro a zamalamulo mdziko muno. Sukulu mdziko muno azilangiza kulimbikitsa ophunzira komanso aphunzitsi powapatsa zowayenereza kuti azichita bwino m'mayeso awo. Mlangizi wa zamaphunziro wa dera la Ngwenya m'boma la Lilongwe Anita Cherewani wanena izi pamwambo omwe amapereka mphoto kwa ophunzira pa sukulu ya Charismatic. McDonald Tom akufotokoza. Acherewani ati ndi cholinga cha unduna wa zamaphunziro kuonetsa kuti ophunzira ndi aphunzitsi akulimbikira, kotero kuti iwo analimbikitsa masukulu aboma ndi omwe sali aboma kuti ayike njira zolimbikitsira aphunzitsi ndi ophunzira. Ine ndikulimbikitsa masukulu onse kuti tatiyeni tizalimbikitsa ana athu powayamikira akachita bwino pa maphunziro awo, komanso osati ana sukulu okha ngakhalenso aphunzitsi, chifukwa kuti mwana achite bwino pa sukulu ndi kuti mphunzitsi anagwira ntchito yoyamikika kwa basi kuti mwana uja asulidwe ndipo akhoze mayeso. Mmodzi mwa ophunzira amene achita bwino mayeso a standard 8 Melissa Kabango anali ndi osangalala kuti sukulu yampatsa mphoto kamba kochita bwino. Ndikuva bwino kwambiri chifukwa ndikakhoza ku sukulu ya boma ndiponso ndikulandira mphatso kuchokera ku Charismatic. Mkulu wa sukulu ya Joseph Patero anati anakonza mwambowu ngati njira yowathokozera ophunzirawa. Ana amene wawa atinyaditsa kwambiri, agwira ntchito yayikulu kuchokera mchaka chimene chakuwerenga kwambiri taonanso makolo ako achinyadilira. Ifenso naona ngati sukulu tapatse mphamvu kwambiri kuti mmene akupita sukulu zimene zaboma. Kukhala ndi ana 26 usankhidwa kupita sukulu zaboma kuchoka pa private school ndi chonyaditsa. Ophunzira 26 ndi amene asankhidwa kupita ku masecondary school aboma kuchokera pa sukuluyi. Amayi awalimbikitsa okhala odzidalira komanso ochirimika pamene dziko lino likudutsa mavuto osiyanasiyana. Mtsogoleri wa msonkhano wa amayi ku mpingo wa CCAP ku Blantyre Deborah Muheka wapereka pempholi pa msonkhano wa chaka chino ku St Michael's and All Angels mu mzinda wa Blantyre. Daniel Zimba anali komweko. Mawu ake mtsogoleri wa omwe akuyendetsa mwambowu a Deborah Muheka anati amayi nawo amakhudzidwa kwambiri ndi mavuto omwe dziko lino likukumana nawo. Kumbali yawo ena mwa amayi omwe ali nawo pa mkumanowu ati ukamatha msonkhanowu sakhalanso chimodzimodzi. Kunesanso ndi timu imene ayisankha mchaka chimenechi kuti azimayi wangwiro ndi azimayi amakhala opa Mulungu. So ife azimayi tikakhala ungwiro opa Mulungu tiona ngati kubanja kudziko ngakhale kumudzi ndi kumpingo komwe zinthu zikhala zikuyenda. Tikakumana tonse pamodzi pamakhala mphamvu zazikulu za Mulungu zokuti zikhoza kuti mphamvu yokutumikiranso mipingo mwathu. Msonkhanowu mu sinodi ya Blantyre umachitika pakatha zaka zinayi zilizonse ndipo chaka chino ukuchitika pamutu onena kuti mphamvu ya mayi wangwiro. Kampani ya Nicolife yalimbikitsa anthu omwe akufuna kupuma pa ntchito kuti adzasungitse ndalama zopumira pa ntchito ku kampaniyi. Mkulu wa zamalonda ku kampaniyi a Gift Kawamba anati kudzera mndondomekoyi opuma pa ntchito adzakhala akupitirira kulandira malipiro awo apamwezi. McDonald Tom wadzanso ndi ripoti ili. Pamwambowu akawamba anatinso kampani ya Nicolife yapanga mgwirizano ndi kampani ya Medical Aid Society of Malawi mazimu omwe uthandizire kuti anthu opuma pa ntchito alandire thandizo la zaumoyo labwino. Ifeyo ngati insurance company timatengano gawo kumapasa ngati ndalama pa mwezi aliyense amene wapanga nthawi. Nde
tapanganso kugwirizana ndi maziko kuti pamwamba po apasa ndalama ija pamwezi pakhaleso zodangalira kuti anthu apangalita aja azitha kupeza mwayi olandira thandizo la kuchipatala. Mmodzi mwa akuluakulu aku mazimo Mavis Kalanje anati kudzera mu mgwirizanowu anthu opuma pa ntchito azilipira insurance ya zaumoyo pa mtengo otsika kwambiri. Ife amazimo tikupereka discount kwa anthu amene alowa niko annuity ku medical insurance yawo. So maskimu ake azikhala omwe aja ya economy plan, executive kapena VIP komano azikhala kuti akulipira motsikira ku mtengo. Anuelo Muhango omwe atsala pang'ono kupuma ntchito ku kampani ya Limbe Leaf ati mkumanowu watsekula maso. Atisegula maso chifukwa monga malembaso amanena kuti anthu anga maonongeka chifukwa chakusadziwa. Tazindikira tadziwa nkhawa zonse zimene timakhala nazo anthu tikakhala kuti tikuyandikira kuti ntchito tichoka zambiri zimene njira zonse zimene timagwisa ntchito kuti tipeze ndalama tikamatuluka sikudziwa kuti kutsogolo kukuli chani komano atiunikira kuti ilipo njira yoti feyo tikoza kukhala osimikizika kukhala ndi chuma chathu chotetezeka kudzera mu arrangement imeneyi. Kupatula anthu omwe atsala pang'ono kupuma ntchito, anthu ochokera ku nthambi zolemba anthu ntchito ku makampani mabungwe osiyanasiyana analinso nawo pa msonkhanowu. Ndi ripoti limenelo tafikanso kumapeto kwa nkhani zathu koma tisadasiyane nayinso mitu yake. Chipani cha People's Development PDP chati chidzayima pachokha pa chisankho cha mtsogoleri wa dziko lino chaka chamawa. Mu nkhani zina kampani ya Nokma yati matruck oposa 17 onyamula mafuta afika kale mu mzinda wa Blantyre. Ndipo mu nkhani za malonda kampani ya Nicolife yalimbikitsa anthu omwe akufuna kupuma pa ntchito kuti adzasungitse ndalama zopumira pa ntchito ku kampani iyi. Mutha kupeza nkhanizi ndi zina zambiri kudzera pa makina internet pa www.times.mw, Facebook pa tsamba la Times 360 Malawi, Twitter @Times360 Malawi, komanso pochita subscribe ku 1895 poimba star 1895 hash. Dzina langa ndi Dave Kadama. Mawa bwino. Ikoza kusintha zinthu voti yanga. Ngati mbali imodzi yokonzekera kalembera wa chisankho chachikulu mu 2025, bungwe loyendetsa zisankho la Malawi Electoral Commission MEC likudziwitsa anthu onse kuti lipangitsa kalembera ongoyesera pilot voter registration m'makonsolo osankhika mdziko muno. Kalembera ongoyesererayi athandiza bungwe loyendetsa zisankho kudziwa ngati pali mavuto ena aliwonse okhudzana ndi makina akalembera amene agwiritsidwe ntchito kwa nthawi yoyamba komanso zokonzekera zonse zokhudzana ndi kalembera weniweni wa chisankho chachikulu cha mu 2025. Onse amene alembetsa pa kalembera oyesera akudziwitsidwa kuti akuyeneranso kudzalembetsa kalembera weniweni akadzayamba. Kalembera ongoyesererayu achitika m'magawo awiri motere. Gawo loyamba kuyambira pa 13 mpaka pa 14 September 2024 kumaboma a Balaka ndi Dedza komanso mizinda ya Blantyre ndi Mzuzu. Gawo lachiwiri kuyambira pa 18 mpaka pa 19 September 2024 kumaboma a Chitipa, Mneno komanso Nsanje ndi mzinda wa Lilongwe. Kalembera ongoyesererayi adzayamba 8 koloko mmawa ndi kutseka 4 koloko madzulo komanso adzakhala otsegula nthawi ya nkhomaliro komanso loweruka. Anthu onse amene anafika zaka 18 ndipo ali ndi chiphaso cha unzika ngakhale chimene nthawi yake inatha kapena ali ndi pepala limene NRB imapereka limene lili ndi nambala ya unzika ndi amene adzaloledwe kukalembetsa nawo pa kalembera ongoyesererayi. Kumbukirani kuti bungwe loyendetsa